Xefe suku Bairru Pité preokupa ekipa saúde la halo fumigasaun, nune'e rezulta labarik 100 resin sai vítima ba moras dengue. Xefe suku Bairru Pité, Joaninha Alves Soares, informa, tuir dadus husi Servisu Saúde Munisípiu Dili hatudu katak, iha suku Bairru Pité labarik na'in 100 resin mak pozitivu ba kazu dengue, maibé to'o agora ekipa saúde seidauk bá halo fumigasaun no fahe ai-moruk abate ba komunidade sira. Iha fulan Janeiru ami só hetan de'it fumigasaun iha aldeia Niken. Tanba deskonfia ki'ikoan ida hetan dengue. Entaun xefe aldeia ho delegadu tenta nafatin sira saúde munisipál Dili no konsege duni fumiga esbarega iha aldeia ne'e nia laran. Maibé ida-ne'e de'it mai to'o iha ne'e, depois de ha'u enkontru, ha'u ko'alia beibeik ida-ne'e. Infelizmente katak ai-moruk la iha. Se ai-moruk la iha, saida mak líder komunitáriu sira ho komunidade no povu ne'e atu ajuda para atu bele halo prevensaun, meius mak halo limpeza jerál. Ne'e kuandu ita la saúde munisipál no la kolabora hamutuk ho parseiru hotu-hotu para atu halo prevensaun, no ita sei bele hamosu kazu ne'ebé ke grave tebes. Iha suku Bairru Pité, iha 131 kazu ba iha dengue. Hariis ohin ha'u dehan, susuk Kualbake la'o ona, maibé ai-moruk ba be fumiga só abate la tama. Tanba agora, ita atu prevensaun ba dengue ne'e mak buat rua ne'e. Fumiga só abate hodi tau ba bee. Agora komunidade Bairru Pité laran tomak la iha ai-moruk ida abate ba iha bee. Ami la iha, la hetan. La hanesan tinan kotuk-kotuk ke 2024, 22, 23, 22, ne'e ai-moruk abate ne'e, ó bá iha kada komunidade ida-ne'e toilet, be tanke laran, ó sempre hetan abate ne'e rua tolu iha laran. Agora la iha. Tanba ne'e ami karrega ba saúde, Ministériu Saúde, para atu bele tau asuntu hirak ne'e, bazeia ba dadus ne'ebé maka saúde munisipál entrega ba ne'e, atu ita-boot sira konsideradu, no buka meius oinsá para atu halo prevensaun lalais. Ho númeru dengue ne'ebé aumenta iha suku Bairru Pité, maka autoridade lokál ne'e husu ba komunidade sira atu kontinua halo limpeza iha ida-idak nia fatin, nune'e bele minimiza númeru dengue iha suku Bairru Pité. Tenke iha limpeza jerál rutin. Tanba limpeza jerál ne'ebé ami avizu ne'e, ami foka liu ba saluran sira no estrada boot. Maibé susuk dengue ne'e, nia la'ós hakiak iha estrada boot ou saluran, nia hakiak iha uma laran. Será que família ne'e rasik mak la iha vontade atu hamoos nia uma laran? Imposivel xefe suku, xefe aldeia atu hamoos nia kuartu laran. Entaun ami apela nafatin katak saúde iha hotu-hotu ita-nia liman. Maibé ami karrega nafatin ita-boot sira para atu konsidera katak ki'ikoan sira-nia vida ne'e boot liu balde bee litru ida. Hakarak ka lakohi ita tenke kuida, no hakarak ka lakohi ita tenke obriga ita-nia an atu hamoos uma laran. Tuir dadus husi Servisu Saúde Munisípiu Dili, postu administrativu Dom Aleixo, kazu dengue hamutuk 818. Ligadu ho kazu dengue mak daudaun ne'e ekipa Servisu Saúde Munisípiu Dili mós halo fumigasaun ba iha suku 11 no aldeia 33 ba uma-kain 2000 resin. Enkuantu distribuisaun kímika abate kobre ona suku 19 no aldeia 75, ho totál abate hamutuk 25.996. Juliana Maria, GMN.